Bék watée bak dakwah ureuëng jeuet meujampu inong ngon agam, kon meujampu inong ngon agam. Padahai nyang dalam Islam hanjeuet lagée nyan walaupun bak teumpat gét, tapi watée bak konser inong ngon agam peumeukleh hanjeuet. Binatang laknatillah nyan si kafé paléh nyan na. Kon umat Islam jih nyan na. Kon Islam jih, sang iseumbahyang hantom sang, itu iseumbahyang ini teuga, iseumbahyang hantom na. Jumlahnya mana? Itu jumlah rumahnya, Pak. Jumlah rumah yang akan dibangun. 10.000, 15. 1000 juta. Mumakna 12 boh nol. Carong keng kah? Nyang inoe jih ka keunong kutok. Ha, anjing teunudon nyan nyang brek, nyan ka keunong kutok jih, ka keunong laknat, ka keunong sumpah. Hareuem soe nyang piléh Mualem bagi ureuëng droeneuh. Bék neupiléh Mualem. Na neudeungoe? Mualem bék neupiléh, nyan antek PKI bijéh seurakah. Awaknyan han jibi sagai geutanyoe untuk tapeugah peukara meurdehka. Geutanyoe saboh bansa, peue sabab geutanyoe na bahasa, na budaya, na tanoh ié dumpeue na nyang uroe nyoe karab abéh jipeugadôh bacut-bacut lé Indonesia. Tapi alhamdulillah, ulôn uroe nyoe ka lheueh lôn tamong keunoe meuwakili ureuëng droeneuh dan ka lheueh lôn peugah bak bansa-bansa donya nyang geutanyoe peureulée meurdehka. Jadi geutanyoe hanjeuet tateumeung meurdehka meunyoe tok deungon diplomasi dan hanjeuet tateumeung meurdehka meunyoe tok hana diplomasi di luwa nanggroe. Jadi dua-dua meusti na. Di dalam nanggroe meusti na tapeubuet-buet dan di luwa nanggroe pih meusti na tapeubuet-buet. Di dalam nanggroe hana meusti tamuprang deungon budé. Le that cara-cara untuk geutanyoe tateumeung meurdehka. Meunyoe taseutôt huköm internasional, 198 boh cara untuk tateumeung meurdehka. Jadi, harapan lôn sigoe teuk keu bansa Aceh nyang mantong neuturi droeneuh, nyang mantong neutusoe soe droeneuh, tabeudôh keulayi rakan-rakan banmandum, tabeudôh keulayi syedara-syedara lôn banmandum.